Bonjour, bonjour à toutes, koman i lé ? Toujours avec un grand plaisir ke nou retrouv anou pou parl zordi dé zinformasion de nout péi, de la zone océan Indien, mé osi ayèr dan le monn. Nou lé zordi le 25 out, ou séptanm, mi avans plis dan le tan, séptanm, alor donk, in bèl zourné i komans pou nou, trè ansoléyé aparaman. É nou va komansé laktialité de se zour, in, de se week-end, avèk, bien sir, avèk lé problèm de koronavirus i arèt pa d'annuiyé le monn, in pé partou dan le monn, sirtou an Frans, banna i komans a bien kriyé. Pi a La Rényon, lé manifestasion de plis de 30 pèrsone lé intèrdi avèk lé mariaz, lé kominion, lé fèt, tousala. Bon, bin, pou La Rényon, i poz in ti problèm. Banna lé oblizé d'avoir minimum zis 30 pèrsone, san plis, parske sinonsa, dé zamann, banna i vien kontrolé é i riskab de poz azot dé problèm. Le minis de la Santé, Olivier Véran, la prézanté mèrkredi 23 séptanm lé bann désizion ke le Konsèy de la Défans la pri, in, dan la matiné. Alor, lé nouvo sèy d'alèrt, konm li di, é le suivi de lépidémi du koronavirus lé o maksimom. Donk, banna la mèt d'ot alèrt an plas, d'ot posibilité pou bann komèrs, tousa. É La Rényon i fé parti dé 68 départeman ki lé klasé an zone rouz. La kantité de rasanbleman ki lé otorizé, konm moin lavé di azot, pou mariaz, kominion é dé fèt, dé zévènman asosiatif, la été abésé a 30 %, a 30 pèrsone. É pi, sé bann mezir-la va pran par, va komans a rantré an, va èt pri an kont a partir du lindi 28 séptanm. Zistoman, se mèrkredi 23, Olivier Véran la fé in nouvo poin su la sitiasion an Frans. Sirkilasion du virus ki kontinié a ogmanté fortman, li la afirmé, é konm li di, soyons clairs, si lé zafèr i kontinié a èt dégradé. É zot i ziz la sitiasion lé asé konplèks, asé konpliké, é zot la pri sé mezir-la dan pa mal de téritoir. In nouvèl kartografik la été mi an plas, in, pou lé zone ke lé konsèrné. Alor, banna la mèt osi d'ot, moin lavé parl sa dan la semèn, d'ot koulèr de zone, in. Alor, zot na dé zone d'alèrt ke lé, koman dir sa, lé zone rouz, rouz ékarlat, é donk, tousala, é oranz osi, in, sé dé zone ki pèrmé o jan de voir in ti pé ousa i spas, koman i lé lézot départman, sur kèl nivo i lé la sitiasion. É pi, li la osi souligné le taux de reproduction du virus ki rès supérieur à 1. Donk, le taux de pozitivité bann tès lé pasé an in semèn de 5 à 6 %. La sitiasion, konm li di, lé préokipant par rapor a lé bann sèrvis d'ospitalizasion, in. Sé la ke nou voi ke lopital lé antrin gingn le kou, in. Donk, an Frans, laba, le nonb de ka de koronavirus i ogmant in paké, avèk in takon. É isi a La Rényon, nou antann pa tro tro, in, néna inn dé lé la, é donk, nou antann pi tro tro parlé. Banna i fé in poin in foi par semèn a pé pré sur se koronavirus-la, in. Donk, nou voi ke nou osi, nou lé pri dan lé zafèr. Le minis de la Santé osi, sak li lavé di, na kan mèm pa mal de shoz sur le koronavirus. É pi, par rapor a tout sak la été di avèk Olivier Véran, nou voi ke lé bann mèr de Marseille, de Paris, tousa, banna la komans a kriyé in pé, koman dir, lé pa bon, lé isi, patati patata. É le gouvèrnman i di azot konmsa, la mèt le pouvoir dan zot min, zot la rien fé, zot la atann, zot la rien fé, donk, zot la repri la min dési. É i di azot osi ke néna in préfé ke lé la, in, pou lé mèr, ke se soi de La Rényon ou d'ayèr, néna in préfé lé la pou fé pasé zot doléans. I fo itilizé se moiyin-la, mé konm nou voi isi La Rényon, é konm partou ayèr, bon, La Rényon, nou na dé mèr, lé asé korèk la-dsi, piske nou antann azot parlé, sé Ericka Bareigts, ke lé du koté de Saint-Denis, laba, li koz in pé pou éséyé d'atiré latansion. É pi, osi Huguette Bello, la, du koté de Saint-Paul, li osi, èl osi, èl i éséy de mèt anlèr. D'ayèr, Huguette Bello, kan nou parl, sé in dépité ke lé asé korèk, parske li, èl, a l'Assemblée nationale, té antann èl bien kan mèm, té défann bien le kari, konm i di. Épi lézot mèr, bin, i fé pi rien. Mèm a La Rényon, nou antann pi parlé okin sistèm avèk lé mèr, parske, bon, bin, mèm an Frans, bon, lé zéléksion i ariv, bon, zot la fine gingn zot zéléksion pou sèrtin isi, lé zéléksion de mèr, i bouz pi. Épi, néna osi lé sénatorial, si mi tronp pa. Épi, néna osi lé zéléksion pou èt prézidan de la Répiblik, la, bientôt. Tout le moun lé an kanpagn, donk zot i préfèr pa tro, tro, aparaman, dir dé shoz, parske, ba, sa, parske la pèr, in, sa pa anons dé zafèr pou gingn machin. Donk, sé zafèr-la, le koronavirus, lé pa pré d'èt fini. É lé zantrepriz, in, an Frans, parske nou, sur le poin de vue la Frans, laba, bonpé de bar é restoran, bin, zot lé antrin gingn le shok, in. Donk, kan i di, a partir d'in sèrtin èr, i fini, i fèrm le restoran, par égzanp, a 22 èr, bin, sé jan-la i komans a travay a partir de la, in, lé jan de la nuit, isi, pétèt La Rényon pa tro, mé an Frans, a partir de minui, bin, la, i komans a travay, é sé la ke, bin, la, i gingn bonpé de klian. Sé konmsi ke la di azot, konmsa, fèrm lé zafèr, donk, san pasé par kat shemin, non. Donk, zot i travay pa dan la zourné, zot i travay pa tro, donk sé plito le soir, le monn de la nuit, tousa, i marsh. I marsh. Épi nou va parl dé tès Covid. Tout le moun i parl, tout le moun i kri osi sur se tès Covid, ke lé fé, sèrtin lé mal fé, sèrtin lé mal intèrprété, zistoman, sak i fé ke, bon, bin, nou néna dé fo pozitif ke lé dan le ta. É sé osi le fèt ke pa tout demoun i fé parèy. Kan ou fé in tès Covid avèk in médsin spésializé ladan é ou donn kèlkin ke lé pa dan le monn siantifik a 100 % pou pouvoir fé se tip de tès, lé sir é sèrtin ke néna dé problèm a gosh é a droit. É néna osi dé rézilta ke lé pa korèk. Èske lé bien pri ? Sa, nou koné pa tro non pli. Épi nou va parl osi de sé bann famé mask ke tout le moun i port, in. Le mask, d'apré sak i di, in, sé, na bonpé de moun lé alèrzik a sa, é na in pé i gingn bouton, na in pé, néna dé problèm réspiratoir, lé difisil pou zot porté se tip de mask-la. É na poin de solision, in, pou se tip, mèm an toil, in, si in pèrsone lé pri dan in problèm kardiak é li port in mask an toil, si néna dé difikilté pou réspiré, a se moman-la, li risk d'avoir dé zinkonvénian, in, li kab atak son santé. Voilà le problèm avèk le koronavirus. Nou nora, le koronavirus, sé in afèr ki, parske aktièlman, le monn antié, sirtou o Zétazini, bin, na lé, dan le ka de politik, in, i parl pi tro, tro de koronavirus. Par kont, sé dé péi ke néna lé an takon, an poundiak osi. An Europ osi, nou lé pri avèk tousala. É konm la di azot, lé bann politik, bin oui, bin, sé lé zéléksion ki aprosh bientô, in, bin la, la bezoin du pouvoir pou asiz dan in fotèy. Zot va dir, moin lé in pé dir, mé sé la dir réalité dopi dé zané, in, ke néna sa isi, isi a La Rényon, mé osi an Frans, in. Alor, nou va parl osi dé zakonpagneman dé zantrepriz é dé travayèr an indépandan. Alor, néna dé mezir ki la été mi an plas pou édé lé oto-antreprenèr surmonté la kriz sanitèr du koronavirus. Par rapor o problèm de trézorri, le rézo de l'URSSAF la mèt an plas, dopi le moi de mars, dé mezir eksépsionèl pou se bann moun-la. Inn de réazisteman lé prévu pou se moi, é bann anployèr ki lé inskri o rézim zénéral, i doi akit azot de zot kotizasion sosial a bann dat abitièl, in. Si zot abitié pèy tèl dat, i fo pèy tèl dat, koronavirus, pa koronavirus, in, zafèr i travay kanmèm dèrièr. Pou in eksépsion pou lé zantrepriz i apartien dan lé sektèr ousa laktivité la été anpéshé an rézon dé dispozitif ki la été mi an plas pou la lit kont la pandémi, la, du koronavirus, in. Zot va pouvoir touzour reporté zot bann kotizasion, in. Donk, sé bann zantrepriz-la, i doi osi ranplir in formilèr an lign ou dirèkteman oprè de la CSSM, pou lé anployèr du koté de Mayotte, épi a La Rényon, zot sa, l'URSSAF, atèr la, la poin de problèm. Épi, le le dépo de sé bann formilèr-la lé inportan pou lé bann demoun dan lé zantrepriz, parske zot i risk d'avoir dé gro problèm avèk banna, in, parske sa sé Léta, é Léta, kan ou pèy pa li, li vien rod aou. Donk, kan li vien rod aou, li mèt dé zaksion an plas, é sé zaksion i riskab de tourn mal défoi pou lantrepriz. É lé zantrepriz, nou koné aktièlman, sé dé zantrepriz ki lé asé frazil. Avan de partir an Grande-Bretagne, laba, nou va fé in ti poz a 6h10 pou alé du koté de Saint-Louis, fé in ti tour dan nout péi, zis istoir de dékonprésé. Nou lé zordi vandredi kanmèm, ouais. Zordi, mi amenn azot fé in tour dan in kartié lé asé agréab, sé Balance Coco. Zordi, banna i apèl sa Moulin Maï. Alor, atèr la, néna in gran listoir kanmèm, parske demoun té i vien atèr la dépoz, pèz zot kann sirtou, é le kamion kashalo té i vien trapé zis apré. Lété plito lé pti, lé sharèt bèf, tousa, té vien atèr la, té amenn le bann kann. É nou la lé vestiz de se pasé. Koméla, la pi tro, in, de sharèt i vien atèr la. Sinonsa, pa ditou, tout lé orianté vèr le Gol a Saint-Louis, sinonsa, dan dot zizine laba, koté Bois-Rouge. Lévolision, la mékanizasion de tout lé zafèr de nout péi la fé ke, bon, bin, na dé zandroi konmsa, i disparèt. I disparèt pétèt pa tro par rapor a lé pèrsone ki vèy a la mémoir de La Rényon. É atèr la, dèrièr, na in gran zardin, in gran landroi ousa demoun i pé ni pikniké. Konm zot i voi sur le bann zimaz, tout lé bien gayar, bien prop konm k'i fo. Mé na pa tro lontan ke sa, avan lé zéléksion, banna la fé le nésésèr, la fé in bon travay pou pouvoir rann sa prop. Mi èspèr ke va kontinié dan lavnir. Lé vestiz, konm mi di azot, in, konm la nou voi inn, la, in sharèt kann avèk lé gran rou. Avan avoir lé rou de kaoutchou, lavé sé gran rou la. Lété inporté isi par dé zangazé indien, si mi tronp pa. É nou néna osi, su koté de Madagaskar ankor, sé lé vestiz, in, sé rou la ke lé itilizé sur dé sharèt, parske laba, a Madagaskar, laba, la rout, par plas, lé pa tro tro gayar. Se lié la, i regorz d'istoir, konm mi di azot, é listoir, sé Bébé Manan, in fami, in boug té i zoué maloya. Sirtou dan sèrvis kabaré, tousala, dan la kiltir son nasion. Nou néna osi atèr la dé vestiz, konm mi di azot, in, dé zansien kiv té ansèrvi pou le sik, pou la kann a sik, tousa. Nou voi ke tousa la disparèt, mé sur plas, néna ankor dé shoz ki di anou, bon, atèr la, lavé in listoir. Malérezman, bin, tousa la fini, la pu, é nou, nou fé vizit azot lé zandroi plito insolit, gayar a viv. Si zot na lokazion d'alé bat in karé atèr la pou alé an piknik le dimansh ou an zour de semèn, zot i pé alé, kroi amoin, lé agréab, loin du bri, loin de la vil. Voilà Moulin Maï, koman i lé. In ti détour pou dékonprésé in ti pé dan nout péi, La Rényon. Épi, mi obliz di azot, talèr la, o propo du coronavirus é fèrmtir dé bar, réstoran, an Frans, laba, banna i pas o stad de sanksion. É na bonpé d'antrepriz, la u dé blam, la, la u dé fèrmtir administratif é néna isi, néna u kanmèm pa mal d'amann ki la été mi an plas. É donk, konm mi di azot, kan i fo rèspèkté sé bann zafèr la. Pa rienk la Frans, le coronavirus, ba, i toush le monn antié. Zordi, ma désidé parl in ti pé du Royaume-Uni. Sé in péi ke mi èm ali bien parske na dé shoz ke li fé ke lé kanmèm pa mal é li pas pa par kat shemin pou dir, a pé pré, pou éséyé de mèt son péi anlèr, donk voir in pé le magouy ke néna a gosh é a droit dan la politik, tousa. Alor, la Grande-Bretagne, bin, banna osi, la kourb du coronavirus lé asé inkiétan, in. Donk, le Premier ministre anglé laba la désidé de mèt an plas 6 moi de réstriksion à compter du 23, sétadir dopi le 23 séptanm, la, lé bann promié mézir i konsèrn la fèrmtir dé bar, lé kafé, réstoran ant 22 èr é 5 èr di matin. É laba, banna i zoué pa, lé bann boug laba i tonm malad si i rèspèk pa. Alors, le service de table peut être pratiqué. Le port du masque obligatoire sera aussi pour les bann komèrsan é anployé dé bann réstoran é kafé. Télétravail, banna i ankouraz sa in bonpé. Pétèt laba, banna néna de la fibre de bonne qualité ou de l'internet de bonne qualité. En tous les cas, isi, La Réunion, télétravail, i fo mèt larzan dedan, in, parske i fo péyé dé lign dédié. Lé lign dédié pou sèt, néna dé zantrepriz i koné kosa i vé dir, in, sé pa dé lign partikilié ousa i kout 50 euro, 30 euro, in. Donk, i fo mèt la moné pou bien travayé. É pi, si nou revien sur l'Angleterre, in, lé kontrevenan, bin, zot sera 200 liv d'amann, in, zot larzan sé an liv laba, in. É pou rapèl osi, les États-Unis, sé in dé péi lé pli toushé pour ce coronavirus-là, avec 398 625 cas a été confirmé, et puis 41 788 décès. Sa sé dé shif ofisièl, in. Apré, ofisièzman, nou koné pa, in. Sé konm dan tout lé péi, banna i di pa le nonb de ka égzaktoman. Sa sé in stratézi osi pou ne pa fèr pèr a la popilasion, in. Déza, avèk se shif-la, demoun la pèr. Parl pa si i di, i anons vréman le bon afèr kanmèm. Alor, sé la troizièm foi ke Boris Johnson, ke i adrès ali a la nasion dopi le débi de se kriz-la. Mé rapèl azot, isi, néna koronavirus, si mi tronp pa, in. Donk, é laba, du koté de l'Angleterre, le ka de koronavirus i ogmant, i doub shak semèn. Alor, yèr, moin lavé parl de Maurice avèk louvèrtir avèk lé frontièr, in. Nou la réponn in ti komantèr sur Facebook, in. Sé vré, éfèktivman, Maurice i rouv sé frontièr a partir du 1er oktob. Moin lavé di dan lot zournal, donk, la di soté, in. Alor, oubli pa ke si zot i vé alé Maurice laba, mèt la min dan le portfèy, in, donk, le pri lé asé sho kanmèm. Mi koné pa koman le touris va ansort azot laba. Bin, an tou lé ka, lé zavion, lé rézèrvasion isi, lé prévu, in, zot i pé apèl banna, zot la mèt osi in platform pou pèrmèt o jan de komandé zot biyé, biyé déza asé shèr, in, sé le pri d'in alé sinp, sé kaziman le pri d'in alé-retour an tan normal. Nou va parl zordi, nou va fèrm la parantèz de sa, in, isi, nou va parl droi demoun. Alor, si zot i abiz sur la féblès in moun, zot i pé èt pini par la loi. Si zot i fé sign in kontra in moun ke nou konsidèr vilnérab, sé dé pèrsone azé, dé pèrsone na poin tout zot tèt, donk, lé pasib d'amann é mèm de prizon. Alor, fé atansion, in, sirtou pou bann sèrtin komèrsial, sa fé sign vié gramoun papié, la, apré, i troup azot, in, le kontra i risk d'èt anilé é risk poz azot dé problèm, sirtou azot sosiété, in, mi pans, in. É la sosiété, kan i lav la min, sé zot i gingn sur le doi, in. Kozman La Rényon, na poin médikaman pou mal o ki, m'avé di sa déza, bin, na poin médikaman pou mal o ki. Kan in moun lé mal o ki, li lé zalou de ou, bin, ou pé fé sak ou vé. Donk, in médikaman pou sa, in. Donk, kan ou va trouv in trètman, pétèt néna in trètman osi, in, moun i pé trouv in trètman, bon. Le mo rényoné ke nou va kozé zordi, sé gatir. Alor, gatir, sé koi ? Gatir, sé in kord. An règ zénéral, kan demoun té sa rod de boi dan tan lontan, dan la foré, kan zot lavé oublié la kord, zot té itiliz dé fèy de shoka sèk, ou sinon sa, zot té pran dé liane, zot té amar zot paké de boi, é pou porté tousa. É la proshèn foi, é avèk le gatir, é avèk lé liane ke zot té ramas, zot té fé in sonbli. Alor, zot i koné sé koi le sonbli ? Alor, moin la parl azot du sonbli, parske le gatir i va avèk le sonbli. Le sonbli, lé in pé konm bann Zindien i pas la, konm bann Afrikin néna sur la tèt, sé in gro ron an toil ke banna i anroul pou pa fé mal zot koko. Donk sa, sé le sonbli. É bin, le vré sonbli mèm, sété fé a baz de liane. Banna té arash in poigné de liane, très, tousa, bann liane alé atèr, té fé in sonbli, zot té mèt zot tèt pou ne pa avoir mal o krane. É rapèl azot, dan tan lontan, sa la u lokazion d'alé rod paké de boi. Paké de boi té asé lour kanmèm, in, ti marmay 8 an, dan tan lontan, té rod, té aport paké de boi, té èd zot paran, é koméla, i pé pi fèr. Poukoi ? Bin, parske, bin, i pé pi fèr parske la loi i intèrdi, in. I di, ou pé pa oblij marmay travay, mé sété la bèl épok kan mèm, parske le moun té in pé myé, lé jan de sèt épok-la, sèt la vièyi la, i voi bien ke sé pi la mèm mantalité, i shanj. Apré, tro de modèrnité i tié la modèrnité, in. Nou mèt tèlman de loi isi, dan nout péi, la Frans, i mèt tèlman de loi ke na dé loi ki égzis, ke nou koné mèm pa, é mi pans ke na dé loi ke zot i fé voté, ke lé déza la, é kan zot i rann zot kont, bin, té, lé gars la, la loi la fine voté sa, pou nou rofé vot ali. Bin, shakinn i vé zot ti marké zot istoir, in. Lé in pé kom Donald Trump, la, avèk la jij ke lé mort la, in, é donk li vé fé ranplasé par in parti konsèrvatris, alor ke laba li té progrésis. Alor donk, la jij lé mort, li té konsèrvatris, in, donk li vé mèt in ot jij konsèrvatris, si mi fèrm la parantèz la-dsi, in, parske lé inportan de dir sa. É tout lé pèrsone, tout lé loi ke lé voté, par égzanp, kont lavortman, kont tèl ou tèl shoz, tèl manièr, é kan i di konsèrvatris, pi d'avortman, pi rien ditou, é sé pou sa k'o Zétazini, banna lé in pé trakasé. Donk, nou fèrm sèt politik-la, nou pans ke nou va ni reparlé lindi la-dsi. Alor, donk, nou néna osi dé mésaz dé zoditèr ke nou la u sur le 006 157, in, nou la, bonjour, sé Mélanie de Piton Saint-Leu. Moin lé alèrzik a bann jèl idroalkolik. Koman i fo fé, sirtou kom i sava magazin, lé oblizé ansèrv sa. Donk, moin lé pa médsin, mé na dé jan mi koné ke la po lé frazil, lé alèrzik a sa. Mé, épi, si ou la tonm su in bon magazin, i pouré pétèt lès aou la posibilité de lav out min, d'alé, mé normalman, i fo itilizé sa, ou sinon sa, mèt dé gan, dé gan nèv, rantré dan le magazin, ou sinon sa, demandé le pèrsone de fèr in jès pou ou, é li va dir aou non, parske lé intèrdi. Bon. Voilà, Mélanie, bon kouraz aou laba du koté de Piton Saint-Leu ki ékout anou osi. Bonjour, sé Jérémy de Bassin Martin. Kan mi rogard le nonb de moun i mèt le mask, toujour se mask-la, i revien, in. Ninport koman, mi demann amoin bien, èske i ansèrv ankor le nafèr ? Oui, normalman, i sèrv a protèz aou, in, mé si ou mèt pa le mask osi, ba, si i di aou mèt, fo mèt. Moin, mi mèt, moin oblizé de mèt parske, bon, ba, i di amoin fo mèt, mé moin osi, mi mètré pa le mask, mé si ou mèt pa, bin, la loi i taks aou. Apré, sé in jès ke ou doi fèr, in. Tout le moun doi mèt zot mask, in, pou ne pa annuiyé lé zot pèrsone ke lé frazil. Épi le port du mask osi, sak banna i di, le port du mask dan lé lié piblik, lé lié ouvèr, sur la rout, tousala, lé pa o top. I aport pa rien. I fo mèt lé mask lé pèrsone ke lé frazil é mèt lé mask lé pèrsone ke lé malad. A se moman-la, i va pouvoir pèrmèt a sèrtin pèrsone de fèr dé zékonomi. Rapèl azot, bin, le mask lé toujour prézan. Larzan, fo bien péyé, i fo bien ashté, in. Bin, le mask an toil la, sé pou 2 jour, in. La Réunion, an poin de vi météo, le temps sera couvert le matin par place, soleil l'après-midi, avec bann nuaz dans certaines parties des Hauts. Nora la pluie. Du côté de Mayotte, le matin et l'après-midi sera couvert, ensemble, par place, nora soleil. Et puis sur l'île Maurice, sé in bann dalon morisien, morisièn la, ki ékout anou soit Facebook, soit sur la télé. Zot tienbo larg pa, rès bien kalé. Le matin, Maurice, laba, nora soleil, par place sera couvert. L'après-midi, nora in bo tan ke lé prévu. Mèrsi azot pou sèt édision-la. Mèrsi d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou lindi matin. Bon week-end azot. É sirtou, fé atansion, boir pa tro sur la rout, pridans. É atansion azot bann pèrmi.